Bismillahirrahmanirrahim. Lajeng hadis nomor 909. Ishtadda ghadabullahi ala man zalama man la yajidu nasiran ghairallah. Monggo kula dherekaken. Ishtadda ghadabullahi ala man zalama man la yajidu nasiran ghairallahi. Ishtadda banget, sangat nemen. Ishtadda mubalaghah ghadabullahi bendune Gusti Allah. Allah sangat marah alaman ing atase wong, alaman kepada orang zalama kang wis. Zalama niku kalimat fi'il madhi. Jadi yang sudah berbuat zalim. Zalama yang sudah berbuat zalim siapa man? Zalama kang wis agawe zalim sapa man? Man kepada orang, man ing wong la yajidu kang ora nemu sapa man. Jadi orang yang dizalimi itu tidak menemukan nasiron ing wong kang nulungi. Tidak ada orang yang membantunya ghairallahi kang saliyane Gusti Allah. Jadi Allah sangat marah jikalau ada orang berbuat zalim kepada orang yang tidak ada orang yang menolongnya kecuali mung Gusti Allah. Nasiron itu bisa berarti mungkin kalau saat ini saudara atau pengacara atau misalnya mungkin uang ya. Kadang-kadang uang itu juga bisa membantu seseorang untuk bisa lebih bawahnya lebih dihormati. Jadi orang yang tidak punya apa-apa, tidak punya orang yang bisa membantunya, kok kita zalimi, lah ini Allah pasti akan sangat-sangat marah sekali. Rawahu At-Tailami an Aliyin. Rawahu riwayatake ing hadis sapa At-Tailami, Imam Tailami an Aliyin saking Ali. Insyaallah menimba saged dipahami kiambet mawon. Ini belajar maca ini. Asyaddun nasi utawi luwih banget kula nen. Asyaddun nasi adzaban lin nasi fid dunya asyaddun nasi adzaban indallahi yaumil qiyamah. Kalau dirakan asyaddun nasi azaban lin nasi fit dunya asyaddun nasi azaban indallahi yaumal qiyamah. Asyaddun nasi utawi luwih banget-banget manusa apane azaban siksani linnasi maring manusa fid dunya ing dalem dunya iku asyaddun nasi yaiku luwih banget manusa apane azaban siksane indallahi ing dalem sanding Gusti Allah yaumul qiyamati besok ing dalem dina kiamat. Jadi orang yang menyiksa orang lain di dunia nanti dia akan mendapatkan siksaan di akhirat oleh Allah. Niki dalam kalau sekedhik membaca syarahnya kitab Mukhtarul Ahadits itu dicontohkan seorang perempuan yang mencancang kucing itu loh. Nyancang kucing ditaleni ora diwehi mangan. Nyancang naleni sehingga dia tidak bisa kemana-mana, tidak bisa mendapatkan makanan, dia di situ sampai mati. Dan si perempuan itu disiksa gara-gara itu. Linas itu bermakna makhluk ya, berarti tidak hanya manusia, kepada hewan-hewan, kepada apapun ya bentuknya yang sifatnya menyiksa itu tidak diperbolehkan, apalagi kepada sesama manusia apapun agamanya. Salah satu dalilnya kita
tetap bertoleransi, tetap menghargai kepada agama lain, itu salah satu dalilnya itu ini. Hewan kucing wae nggak boleh disiksa, apalagi manusia. Nah, terus bagaimana kalau kita menghadapi hewan-hewan yang membahayakan, misalnya ular atau yang mengganggu, tikus, cecak, ya boleh dibunuh asalkan dengan tidak menyiksa, dengan cara yang cepat, gitu. Nah, cepat sekali. Kalau tempatan tikus ya langsung tempatnya sudah cepat nih. Bukan barang nyiksa istilah itu. Cecak itu barang dibunuh. Sing repot iku nek nyebak tikus nang griya ditinggal mudik. Mulai tikus wis mati, masyaallah, sakit. Nah, tapi lali lah, kudune nek pas bali mudik kudune ditutup nggih jebakane. Apik banget sing yo lagi. Dan itu makhluk Gusti Allah sedaya. Mila wonten kelompok-kelompok orang-orang yang sangat kasih sayang kepada sesama, kepada makhluk, kepada hewan itu ada. Ini mungkin karena mengamalkan hadis ini. Rawahu Ahmad an Khalid bin Walid. Rawahu riwayat ing hadis sahih Ahmad an Walid bin Walid saking Khalid bin Walid. Niki nek kundur idealnya niku kita nggak tetap maos, maksudnya bolak-balik ini. Nanti biasanya ngoten niku. Kalau mawon niki mau ditelepon akhirnya jam 09.00 ditelepon bolak-balik ini maca hadis niku nggih bolak-balik kalau ojo ulang-ulangan niki karepe apa ya. Nah, tapi setiap bacaan muncul pemahaman baru, mungkin karepe ini ngoten niku. Terus ilmu itu kalau terus dihayati, insya Allah akan menimbulkan pemahaman yang mendalam. Milo kadang ulama-ulama itu membaca kitab sampai 1000 kali, sampai 500 kali. Kalau di pondok itu minimal membaca kitab itu satu hadis misalnya itu minimal 7 kali. Minimal 7 kali. Pertama gurunya, misalnya kalau nyimak gurunya membaca. Yang kedua, nyimak temannya membaca, teman kelompoknya. Kelompok sawirnya, kelompok satu kelas. Kedua, ketiga, nyimak temannya membaca, satu kelompok itu 5 orang. Keempat, dirinya membaca disimak oleh temannya. Terus kelima, terus disimak lagi, dibenarkan lagi bacaannya setelah musawir. Terus keenam, waktu di kelas dibaca lagi, didengarkan oleh guru apakah bacaannya itu benar. Nah, terus ketujuh dijelaskan, baru 7 kali, itu baru makan lumayan. Mau sepisan twice. Ini metode kayak gitu itu ternyata sudah lama di pesantren. Kayak di misalnya karena saya di Ploso ya, itu di sana itu metode seperti itu sudah dilaksanakan mulai tahun 1925. Terus saat kalau dari kurikulum tentang Pananaran ada KTSP kan. KTSP itu salah satunya bagaimana guru itu pasif, yang aktif itu murid gitu. Ternyata di sana sudah sejak 25 semua guru itu diam. Namanya guru itu buat kayak ketemu ini saya Pak Edwin Rangkeo suwe-suwe buat guru memajukan salah balik ini orang sosok bener ke orang baru nek benar-benar muskil tidak ada solusinya, baru guru pun masih tanya sama kelas sebelahnya, guru sebelahnya apa bener paham lu kok ini saking ngati luar biasa. Jadi mboten sembrono nggih. Mung diwaca tok. Niku mung bacaan mawon lho niku. Durung pemahaman. Lah nek pemahaman nggih kitab malih, namanya kitab syarah malih. Saking mboten wani nafsiri dhewe pemahaman saking alus-aluse. Nggih lajeng mawon nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Asyadun nasi bala'ul anbiya, summal amsal fal amsalu yubtalar rajul ala hasabi dinihi fa in kana fi dinihi sulban ishtadda bala'uhu
wa in kana fi dinihi riqatan ubtuliya ala qadri dinihi fama yabrahul bala bil abdi hatta yasrukahu yamshi alal ard wa ma alaihi khadi'atun. Mau kalau dirakan asyaddun nasi bala'ul anbiya thummal amthalu fal amthalu yubtalar rajulu ala hasabi dinihi fa in kana fi dinihi sulban ishtadda bala'uhu wa in kana fi dinihi riqatan ubtuliya ala qadri dinihi fama yakrahu al bala'u bil abdi hatta yatrukahu yamshi alal ard wa ma alaihi khati'atun. Asyadun nasi utawi luwih banget-bangetin manusa. Jadi wong sing paling banget apa nih balake ujiannya coboe iku al anbiya'u para nabi. Jadi para nabi itu ujiannya sangat berat sekali dibandingkan kita yang tidak ada apa-apanya. Kalau nek lara untu krono kurma, kalau kadang nek lara untu krono mangan kurma, kalau eling-eling kurma itu panganane Kanjeng Nabi. Dadi nek lara wis saestu tubi mawon. Nggih mbun ndak lara krono pikirane apa krono arep mboten berapa. Karena nek poso-poso niku nek poso-poso kan sering wonten kurma to. Ndak dimakan nggih maneh anake ora gelem senengane ciki-ciki sakniki jamane. Akhirnya makmu ini loro ngiling-ngiling Kanjeng Nabi mawon. Ora apa-apa nih loro itu ambek balake Kanjeng Nabi. Summal amsalu nuli wong liyane. Wonten sing ngendikan fasolihina. Jadi niki kan Nabi itu kan imannya itu hakikat. Iman yang paling tinggi itu imannya para nabi, otomatis pasti itu dibagi banyak bagian sendiri. Jadi iman itu ada 5 tingkatan. Yang pertama imannya orang awam. Orang awam itu yo Islam krana wong tuwane, Islam krana melu-melu. Iman nang Gusti Allah mboten krana apa-apa, ya krana panggone, krana anake, krana keluargane. Mungkin awal dhewe awal-awale niku imane iman awam nggih. Nah, tapi itu wonten napa? Wonten bagian-bagian. Nomor 2 imane iman ilmu. Ilman krana nggadahi ilmu, krana mikir, krana renung. Niku nggih wonten bagian-bagian. Yang ketiga imane iman iyan namine. Iyan imane para auliyaillah kekasihipun Gusti Allah. Wali-wali ini Gusti Allah la khaufun alaihim wa la hum yahzanun. Orang yang tidak merasa khawatir dan tidak pernah susah, itu adalah imannya. Itu berarti iman iya. Terus iman para sahabat itu namanya iman hakikat. Terus iman para nabi lah niki iman hakikatul hakikat. Intine saya dhuwur imane ya saya abot cubane balake niku. Sumal amsal nulis teruse. Nuli wong liyane. Fal amsal terus. Jadi nabi, sahabat, tabi'in, tabi'ut tabi'in terus para ulama sampai itu bisa. Niku. Yubtala kang den coba sapa rajul lanang ala hasabi dinihi ing atase milang-milang agamane rajul. Jadi Allah muji kepada hambanya itu sesuai dengan kapasitas imannya. Kadar imannya itu sampai seberapa semakin kuat. Lo imannya kok iman iyan para aulia, para wali Allah otomatis cobane ya luwih gede ngoten niku. Fa in kana fi dinihi sulban istadda balahu. Fa in kana walam to ana sapa
Fa ing kana melamun to ana sapa rajul, sapa wong lanang wae. Fi dinihi ing dalem agamane rajul iku sulban kuat imane. Istadda moko kuat apa balaku balake cubane rajul. Lah nek imane kuat otomatis cubane kuat. Wa ing kana lamun ta ana sapa rajul fi dinihi ing dalem agamane rajul apa iku riqatun tipis iman. Agamane kok tipis, imane kok tipis. Ubtuliya moko den coba sapa rajul ala qadri dinihi ing atase kira-kira agamane rajul sesuai dengan kadar imannya. Jadi sing penak itu nggih biasa niku waktu duwe masalah, orang duwe masalah ya biasa mawon. Ya masyaallah. Mbok dal kula bengi-bengi ketekan tamu bojone ngombe racun waduh kula bingung kula. Sejak lapo wong iki. Akhirnya jagongan sampai jam 1 bengi. Aduh. Boleh ditagih utang aduh macam-macam. Nggih, kula nggih boten ngerti. Masalah lagi ketemu carane mriki akhirnya dijak ngobrol, dijak sesuk ya pas waktu dijak dolan ngoten niku mawon kula mboten ngerti yaumiyah ya. Yaumiyah nek cara kula nggih nek wong salate apik ya urip mesti apik. Kula niku ngerti mawon. Wong iku ora ibadah. Mila salat itu kan termasuk ibadah yaumiyah. Lah ilmu yaumiyah yang wajib kita tahu itu adalah fasolatan itu, jadi caranya wudhu, batalnya wudhu, caranya sholat, ini penting, sangat penting, luar biasa. Ini kita kuasai kan saya itu, amal ngantos, mboten kuasai, amal ngantos mboten ngaji. Saya jadi kitab ini termasuk kitab kubur, ini kitab hikmah. Sebelum ngaji kitab ini harus menguasai tuntunan sholat lengkap ini pasti ini. Pak jeneng kedang ngertos ingkang saestu wonten Safinatun Najah niku fikihnya, lalu tasawuf fikih bercorak tasawuf sulam taufik wonten bidayah. Itu 3 kitab ini harus kita kuasai sebelum kita menginjak ke sini harusnya. Tapi Pak Edi kan walaupun baca kitab ini tapi menerangkan kemana-mana, tidak apa-apa. Nek kula mboten saged berita-berita nek iki si kitab. Betul betul nek berita ya ganti kitab. Niku mawon. Fama yakrahu al-bala'u. Fama yakrahu mongko ora lebaran apa al-bala'u balak bil abdi lawan Allah hatta yasukahu sehingga ninggal apa maming abet yamsi kamu mampu sapa abet alal ardi ing atase bumi. Jadi balak ujian itu tidak akan lepas dari seseorang, bisa lepas kalau dia sudah tidak berjalan lagi di atas bumi. Ujian cubo itu pasti ada manusia, pasti ada ujiannya sendiri-sendiri. Insya Allah semakin berat ujian, ya semakin kuat orang. Dan nek kepingin orang balak, ya ora usah nglakuin mburi bumi istilahnya. Nggih, masih berjalan di atas bumi balak itu pasti akan ada. Karena Allah sudah semakin kuat imannya, balanya juga semakin kuat. Kalau ringan imannya ya balanya juga ringan. Wa ma alaihi khati'atun. Wa ma alaihi lan ora ana. Wa ma alaihi lan ora ana iku ing atas abid khati'atun utawi keluputan. Jadi nek orang ning guru wis ora ana keluputan malih. Jenenge mawon nggih. Lajeng malih jam pinten nggih? Kulo betah. Jam pinten? 14. Satu lagi nggih. Apa 2 lagi? Bismillahirrahmanirrahim. Asyadun nasi utawi luwih banget ini manusa apane hasratan. Tunone, rugine. Yaumul kiamat ing besok ing dalem dina kiamat. Wong sing paling rugi besok ing dina kiamat ku piye to?
Rajulun ya iku wong lanang amkanahu kang kongan sapa rajul amkanahu kang ngonganake memungkinkan. Ya. Jadi amkanahu kang ngonganake apa kan? Yang memungkinkan bagi si rajul apa tolabul ilmi nyubrih ilmu tolabul ilmi fid dunya indal dunya falam tatlubhu mongko ora nyubrih sapa rajul ing ilmu iki. Wong sing paling rugi besok teng dina kiamat iku sinten to? Wong lanang niki kaya kang tolabul ilmi fardhotun ala kulli muslimin wa muslimatin. Wonten sing ngendikan wa zadarawi muslimatin. Wong wedok tanggung jawab wong lanang masalahnya. Berarti ora sing jawab wong wedok ora. Iya. Masalah tanggung jawab wong lanang. Wong lanang sing nuntut gitu. Iya. Niku sinten to? Wong lanang sing memungkinkan bisa mencari ilmu, punya waktu, punya biaya, punya kesempatan, ada guru, ada guru misalnya. Tapi kok mboten turun golek ilmu, lah niku termasuk yang ikan rugi. Kira-kira kira-kira sak pakune melu dosa mboten ngene. Wonten mriki wonten pengajian, tapi kok mboten ngaji. Nek mlebu kados niki lho, mboten rugi termasuk rugi. Rugi. Masyaallah. Dadi wong iso ana kesempatan, ana gurune, ana macam fasilitas nggih wonten, bahkan ana seneki, ana wedange. Kok ora gelem ngaji. Niki termasuk wong sing paling rugi besok teng dina. Salah satu orang yang rugi besok di hari kiamat. Lajeng warajulun allama ilman. Warajulun lanang allama kang mulang sapa rajul ilman ing ilmu. Dan juga seorang laki-laki yang mengajarkan ilmu, seorang guru, seorang mudarris, seorang muallim, orang yang mengajarkan ilmu. Terus fantafa'a bihi. Fantafa'a moko ngalap manfaat bihi kelawan ilmu sapa man wong sami aku kang rungu sapa man ilmu minu saking rajul dunahu ora saliyane rajul. Utawa lanang iku sing ngajari ilmu. Terus ada orang yang mendengarkan, wonten tiyang ingkang mirengaken lajeng sing mirengaken iku saged ngalap manfaat. Misalnya kula ngajari sholat duha. Terus dungane sholat duha, kalau sampai kula tulis terus sing mirengaken sampai apal, terus ngamalno kabeh murid-muride. Tapi kula mboten ngamalaken. Lah niki kula termasuk wong sing rugi, wong sing tuna. Mboten niku. Tapi nggih mboten apa-apa. Ngajari tapi nglakoni. Memang wonten ngeten yen saya oke. Ada seorang ulama yang kerjaannya itu hanya belajar saja sampai enggak sempat mengamalkannya. Ya belajar itu mengamalkan ilmu. Jadi gaweane itu mutolaah terus niku mawon. Niku nggih wonten ulama sing wonten niku. Sampai-sampai mboten sempat nindakaken sing sunah-sunah. Mung sing wajib tolabul ilmi kan keutamaannya tadi kan majelis ilmu itu lebih utama, jauh lebih utama dibandingkan majelis zikir. Ya. Bahkan ada yang bilang tolabul ilmi itu lebih utama daripada sholat sunnah 1000 rakaat. Saking luar biasanya utamanya ilmu itu. Nah, akhirnya ono kaul kaidah itu napa? Afdhalu turuq ilallah at-ta'lim wa ta'allum. Jadi jalan yang paling utama menuju Allah itu adalah belajar dan mengajar. Niku wonten thariqah wonten niku nggih wonten. Jadi orang tahu sholat sunnah, orang tahu tapi sinau wae. Lah niku ngamalke ilmu niku. Dan itu harus orang seperti itu harus kita hormati sekali, orang berilmu itu. Wajib hukumnya. Kan orang yang wajib kita hormati itu walaupun tidak mengamalkan ya orang berilmu. Orang berilmu. Kedua tadi Pak Lurah Pak Edi itu pemimpin ya, apa istilah di atas tadi
Amir apa ya Pak? Sing mau niku lho sing Nafsi niku. nggih yang sing nggih. Just Ismail Wati ini kalau Pak Lurah harus kita hormati walaupun tidak harus kita taati lah apa yang diperintahkan itu sepanjang tidak bertentangan dengan syariat. Sehingga yang kita harus kita hormati walaupun orang itu tidak baik. Yang ketiga itu tetangga. Terus yang keempat saudara kandung, apalagi paman paling. Yang kelima yang terakhir itu anak istri. Apapun bentuknya harus kita hormati sebaik-baiknya. Oh ini, napa nggih ulama yang pertama ulama orang ahli ilmu. Walaupun katanya aneh wong ini, seperti wongnya pinter. Jadi kan tidak menghormati orangnya, tapi menghormati ilmunya. Ya, salah satu ciri orang ahli ilmu kan menghormati ilmu. Orang yang kedua pemimpin, seorang amir pemimpin, lurah, RW, RT. Yang ketiga aslinya ada tapi ada pemimpin ini, misalkan yang harus sesuai syariat tadi itu. Oh iya kalau itu ya enggak. Kalau perintah-perintahnya sepanjang tidak bertentangan dengan syariat, siapapun itu Pak. Walaupun ulama pun kalau bertentangan dengan syariat, ya tidak wajib kita ikuti. Tapi bagaimana cara tidak mengikuti pun dengan cara menolaknya pun dengan cara yang bijaksana, cara yang baik yang tidak sampai ngelok ya. Pak ning lurah dakilan terus mosok kate wani dibicarane. Wes alon-alon teng masyarakat itu luar biasa nganggo ilmu fikih kelas tinggi sedaya lek mosok alon. Nalarnya fikih kelas tinggi. Mboten gampang teng masyarakat. Nek teng pondok gampil. AB ini pun jelas, tapi nek teng kampung itu panjang namanya. Mikirnya mau melangkah mau sedang enggak ngatus apa. Yang ketiga tetangga harus kita hormati. Apapun agamanya harus kita hormati. Wonten Sumedang itu orang yang baik sekali itu malah orang muslim teng Sumedang. Kalau yang pertama kali teng Sumedang itu sing rajin nopo kula niku Pak Dinono. Ternyata tak kira orang Islam susu lho. Kok apa iki lho kira. Terus yang rajin malin itu Pak S7 almarhum yang depan itu. Wah gerabiannya luar biasa. Nama saya dulu awal-awal saya di sana. Waktu ngobrol tidak ngobrol macam-macam. Ternyata yang non muslim yang kayak gitu. Yang muslim diem aja. Akhirnya kalau kan berusaha menampakkan lebih itu. Lebih gerak dari mereka. Sudah nyapa, sudah gitu. Yang ke saudara apapun bentuknya saudara itu tetap harus kita hormati. Yang terakhir anak dan istri luar biasa. Anak istri ini Pak, ini 5 orang ini yang kita jaga hubungannya. Sampun nggih mugi manfaat. Dul ngapunten iki sekedar latihan kula niki, latihan dadi guru. Kula cekapi ihdinas siratal mustaqim. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.